Mae Matthew yn gwneud cyfraniad anhygoel yn Academi Codi Pwysau Llanelli, lle mae'n gwirfoddoli dros 30 awr bob wythnos i ddarparu hyfforddiant strwythedig o safon i blant, oedolion, dechreuwyr, codwyr pwysau cystadleuol a phara-athletwyr. Fe sy'n llunio raglenni hyfforddi, yn goruchwylio yn ystod oriau'r gampfa ac yn paratoi athletwyr a'n mynd gyda nhw i gystadlaethau ledled y gwlad a dramor. Mae ei ymrwymiad i rygorau technegol, llesiant athletwyr a chynhwysiant cymunedol wedi trawsnewid y gampfa yn amgylchedd ffyniannus. Carl is a highly respected coach and the driving force behind Carmarthen Wanderers' thriving junior section. Overseeing 12 boys and girls teams aged 5 to 19, he coordinates a year-round coaching programme, leading indoor-winter training and outdoor summer sessions, while mentoring newly qualified coaches. Carl also coaches the club's unbeaten under-10s who were recently crowned South Wales Junior Cricket League champions. Under his leadership, participation has grown, pathways have strengthened, and numerous juniors, including several girls, have achieved regional and national recognition. Mae Gemma yn hyfforddroi pêl-rwyd anhygoel a mae hymroddiad wedi trawsnewid cyfleoedd i bobl ifanc ar draws Ysgol Dyffryn Aman a Chlwb Pêl-rwyd Treforys. Mae'n hyfforddi bob dydd o'r wythnos ysgol, gan gynnal sesiynau cynhwysol o safon i ddisgyblion. Yn ogystal â hyn, mae'n arwain sawl sesiwn clwb wythnosol, gan helpu pawb o ddechreuwyr i athletwyr sirol, ei bod dal yn cystadlu ei hun. Drwy adleoli Clwb Pêl-rwyd Treforys i Rydaman yn llwyddiannus, mae Gemma wedi adeiladu un o'r clybiau sy'n tyfu'n gyflymaf yn yr anbarth.